Sakantang hachwk Soikol Sermon kamini lukurokni phasing tabuksak jorao mokol kwlaiyakho haphangni haini bai o amchairokni thangphai lama masing sachlang watwi jesa molo phano kaham wngliyani bagwi amchaini borokrok jora thwgwino jwngjalo kwlaijak. Sakhanthan Pahar Saikal Serumon kamini lukurokni phasing tabswk jora mokol kaihorwi naiyakhon haste haphang. Haini bai o amchaini thangphai lama masing sachlang watwi jesa molo phano kaham wngliyani bagwi amchaini borok jora thwgwino jwngjalo kwlaijak. North Tripura 16 number constituency Dasda RD block ni bisingo khopjak Sakhanthan Pahar Sakan Serumon ADC village ni Sakhan Serumon kamini borokrok thangnai bisi kolok romwi 17-18 kilometers lamano yakung bai himwino thang laisu khlaima tonglaijao. Sakham nok, hati haba joto thaio thangnani hinkhe malkhung sep sap kwrwini bai yakung bai lama kolok himwino thang laisu khlai tongna nango. Chwrai khonai sikla chakra chakrajwk jotono 17-18 kilometers lamano sal brum himya khe nangmani manwi khwnwi paisi maya. Masing jorao bo lama kwran wngwi thango, haiphano ha kwthwngni bagwi malkhung thang laisu khlai maya. Khungsa khungnwi malkhung tongo hwnphano jora thwgwi maya, watwi molo khe harpek kasai thangma bai lama twi malkhung kaya. Sakni kwpalni kolomtwi khiklai 17-18 kilometers lama bakhogwi Gosiram hatio thangnani. Sak hamya wngwibo aswk hakung lama kolok yakung bai bakhogwino sakham nogo sak naijana ma thango. Aswk simiya North District Dasda RD block ni Serumon kamini borokni jwngjal khe teibo se ari laijak. Ration shop o thangwi mairum kanani hwnkha hinkhe teibo hakchal himwi ma thango, haini bai phungni simino ma chaya ma nwngya o bukcha twi lama rwui ma thango Ananda Bazar ration phalnogo. Biyal bigrani bisingo se lama hakchal o bukcha twiwi tei bwswk obotwi langmano twi tongsinai Serumon kamini lukurok. Haini bai ganao ration shop khai rwdi hwnwi amchaini nukjak sijak political leader rokno koikha kokthumni bisingtwi. Chengchu sorkar thik ma saino. Chwng chengchu male koi bo lama, hinkhe bo twi, bo hor, hinkhe lama kwrwi khe chwng bini tai wa tai wngpho chwng bakhlai basa khe nai pho khokchwi phio, khe lama o no chwng thwi tongnai. Hinkhe bo lama pa khe chwng gari bai pho chwng minute second pho chwng hospital pho sukmaio. Khe lama kaham khe chwng theknai le kwrwi. Mairung mai kha ho chanai pho, tini somber mai hathi kan chwng chanai pho. Khe bo bwsamtwi pora suna khenai ma, khe bo lama o chwng him thanai pho kosto wngya. Lama rok pho chwng me nangthokmo bo se chini. Ration shop phoro samo khenai hinkai. Ration shop phoro o. Jepho bo chini para ni koi jonogon chunglaiye subida mo jaga. Jora pho chwng sainjao wngkha sorkar no. Serumon kamini jwngjal aswk bai paithangya kon, pherang chati chwngnai hwnwi thung khe kaijak, pherang chati khe chwngya. Kamini borok saka bisiba swkang pherang chati thung kaimale kaijak kha, phiya tabuswk jora chati chwngya khon. Amchaini chairman MLA rok tamo khlai tong siya, phiya MLA samani tongo pherang chati datino chwngnai hwnwi, buphuru chwngno siya hwnwi bo saka. Current buai phaimole, thungla rok kai phai lagai mole balu saha, pura 5 bosor rok kani ha. Khe aboni bisingo hor phaimo khe to 2 year chuk se phaio, 2 bosor. Aswk khe bo current se tei le abo test khe thak pai khe phaiya wng thang ram se ha. Abo wng khe bo current song tinamo khe o bo hadu ding khe tinang thang ha. Bo main road ding khe tei mano tei yan thang. O bo ding tinang thang mi khe watwi nukba phai khe bike thang khe current pho phai maya nung thara ha. Khe bono sorkari pho tang jora o daityo laiye naiphaimo rok pho kwrwi kho. Current hor phaimani phaiyani brang tio kuno bo chini sakani area ni bagwi proman laiye check khe phaimo rok pho kwrwi, bo ding khe wng tongo na. Hinkhe ro nani para o chairman member rok le tong tong? Tongo, boro member tongo, hinkhe chairman le Sermon Tuni. Hinkhe bono twiye chairman member rok nani para o je current kwrwi aswk bosor current thungla le tong, bini jaga le current thungla pho se kwrwi. Abo jaga nang para le tongye se current maya wngmo. Hinkhe bono twiye chairman member rok le salaimo rok le khide khna? Chairman member ni dingo le moha Akhe bon bak ye salaimo rok le khna le khnaya. Arpho brang salaimo rok de tong pho siya. Brang no sung si naiya khe sala maya wng tong hna abo rok le answer thik khe ye. Khe emne bo chini MLA song samo rok le current le phainai hino sao. Bo se tang jora pho, ta bo lockdown bai kma bai ja ja wng thang rami, bing tai bera wng thang rami, ar tini ram da pho sale samaya. Khe phainai hino sale sao. Boni bisingo biskang yaru de phai thangnai hale samaya. Jebo sorkari rokni ichha se ha. Taun jora le kwrwi. Hinkhe je chwng phai pho nugo lama hamya. Hinkhe bike bai phaimo, bike bai se klai ti klai ti khe ma phaio. Hinkhe nang le bokho aswk lama hamya o bekhe nang le bazar nogoro thang pai tongo nang le. Akwi bodeng barsa somoio khe yathwi bai no hinkhlai ma thaha bazar khe sori no. Bo se masing yo, masing tahale ekdom mane gari bai cholachol khe no wng tongmai na. Arpho chini bo le betha risk tongo. Horthak phiye pho thangmaio, betha ma krio na, kading kading pho sotorko khe kari ma tongo. Tao pho no gari phai tongo, arpho thanglai phailai wanma betha khokchio na, chini bo khokchimo betha bango. Gari rok le mai de mai thao? Gari pho king masing tahale mai thao. Thanglai phailai ekdom chalu nung tongo gari bo le. Ntwi hathi o na, hathi chalai, ntwi bazar o? Chwng bazar chamo khe, Anando Bazar pho chao, Gosiram pho chao, bo Doja pho chao. Bo krung krung tham. Para bai le msa chalpi tongo bo, na hathi chamo le? Bo para bai hakchalmo 17 kilometer. Wngnai abono chwng yathwi bai hing khlai ye, mairung rok hosa ye, bazar ni, bazar khe pai khe abo rok twi no hing ma phai ha, ling ding, ling ding no ar no bura pho hinya, chwrai pho hinya. Ling bono le ling mi hinya khe no hing sa pai ma phai o. Hinkhe bo para ni mung le kma phi? Bo para ni mung le Saikar para. Gausoba khe? Gausoba khe Sakan Gausoba. Sakan Gausoba. Sakan Sermung Gausoba. Hinkhe para ni keha kwnwi bing tai wng phu le nang bekhe thang phu? Para ni bing tai wngma somoi khe para o kau ba ala wngno dol twi ye no bike ba ye basi khe ye ba ye no rekhlai ma thang. O gari rok thangmaya wng phu khe na? Gari thangmaya wng phu khe ta boni season no wng tong phu somoi o khe. Yathwi bai no hinkhlai ma thangnai ha ba no khokchwi mo khe no. Hinkhe norok para ni je teibo nang khu khnao abo ration suk thanai hakchal hinmani abo le msa hakchal tongo, msa bui abo le msa kok bui. Ration Anando Bazar gre soknai khe ro 10 dan jora se 17 kilometer khe ja Anando Bazar soknai mle 20 rok wngnai ne 25 kilometer rok romdi. Anando chwng ration suk thang la nai khe. Khe chini bo betha khokchwi mo phaio. Bo dia khe thangkhlai phiye. Aro sok pho tamo bo lockdown somoi jobori betha khokchwi ma phai tongsi. Aro thang ye la ma chwng le. Thanglai phailai ma pho khokchwi jao. Khe bo gari chole tong phu le khokchwi ya no, ano thang phai khe no gari pho kale tongo. Bo se tadi bo barsa somoi o le yathwi bai hinkhlai thanai se ekdom gre sori aro Anando ration suk. Se ya khe mai ya wngmani karon pho thangmaya khe no ano ma tong ha. Bura rok pho. Hinkhe nang para o current tongya se, current ma sauya. Hinkhe lama bo hamya, ration suk bo chal. Hinkhe tao no je bortoman sorkar, BJP IPFT jot sorkar ongye bo norokni parani somosya no twiye nung le kma sanchung, sorkar no kma sanchung? Ang sanchungmo le boro chini IPFT no bortoman no, BJP bai pa jut no. Bo se brao no sanchumo le bo current, khe twi, khe bo lama, bo chini ration suk, bo pa no twi somosto no twi ye brang bono ta waiha daityo kaham ma khe nai ye chwngno process kaham khe ye khe rimai khe hamnai hiye sorkari rokno ma janai o. Hinkhe para rok le school rok le brekhe chole, school rok le tong tong? School pho tongo, bortoman tongo school pho. Ko school tongpho master kwrwi khe brang pho thanglai phailai khe boro tongye bo tongma bo brang ni bagwi jaga bo kwrwi, quarter kwrwi khe satro pho se kom se, master kwrwi khe satro pho kom no, bodin khe ye wng tong na roni obosta khe. Hwnkhe nini mung khe tma? Ani mung khe Sanjit Kumar Reang. Bo para khe? Saikar para. Saikar para. Ai kosto khe choli tongo, chwng ai naidi bo hor watwi khe bo choli maya je sadung sasa ma choli chwng aro aswk no hasing gari choli mole. Oh. Aro mungsa bebostha kwrwi. Hwnkhe nang bazar o bahai khe thang, thang? Bazar o yathwi thango. Yathwi bai thango ne? Gari o watwi kwrwi bai sasu mano ai khai manya gari. Oh, oh. Hwnkhe nani kami bai bazar bwswk chal? 10 kilometer kanai. 10 kilometer. Dorja porjonto. Oh, yathik bai no thango? Yathik bai. Up down ma khai somoi khe. Oh. Hwnkhe gari gura rok manya de? Manya, manya. O sadung somoi khe thaisa thainwi obo para bo gari kwrwi personal gari somoi khe reserve se mala khe reserve. Oh. Aswk choli ma tongma songkha. Hwnkhe kunu kunu rugi khe para simi ma barkhlai dorja o. Dire. Oh, hwnkhe obo je emergency rugi rok hwnkhe bahai khe twnangnai bo, hai bo hwnkhe? Kandar poja. Lama o no jona khe ma barkhlai miya bo miya 10 jona ma tongmani senmani borok. Oh. Bwrwi basa keha barkha 10 jona gre. 10 jona sogwi o toisa mwnai auto mai ha. Kena pusaya. Miya balma thang de keha bwrwi basa. Khe lama ro age ro kunu somoi lama o langma chonani obo rok tong tong nani da. Parani osusto wngya langma chomani kwrwi de tong tong abo de ro. Asol sakang ni je sakang khobor lai amo palo ya palo thangka ba. Asol kunu mun ya asole ta asol boy long asol. Hwnkhe bo nani lamano twiwi kuno parani chairman rok tamo bo mungsa suk bono twiwi. Aise bai gana twiwi bo nailai naio, aiphung naio bo khaiya khe tamo khainai. Bo saphale lama le bajak boro 20 koti, 30 koti bajak le sali sago, khana o sungbo. Obo je bakhale olo siya kuli, sorkarni samung ba. Ai sali sago. Hwnkhe nani para khe? Ni para khe Ujan Pomotila. Oh. Gao sabo Toisama. Sao Toisama. Dokhin Toisama bole. Hwnkhe nini bumung khe? Ani mung khe Labonyo Tripura. Labonyo Tripura ne? Hwnkhe bo para o koi poribar bwswk wngnai bo? Nang para, nang para. Para o family khe pura 42 ta family kao. Oh, 42 family. Hwnkhe sal borong borong yakung bai no thango ne bazar o? Yakung bai thango, para bo gari kwrwi. Dorkar nang sing reserve sasu mala jago. Obo rang tongkhe lama rang kwrwi lama ya. Ya thiba na adon ma khayu. Takhun nungna le thani ma khayu sa bazar o. Acha. Nijer bo gari kwrwi hinkhe. Acha. Bisi kolok sal kolok haikhe mang naisingjak, haikhe mang sanjak, phiya tabwswk jora naisingma paiya khun, tabwswk jora sanmarok khunju khwnajakya khun. Haini bai BJP IPFT hapang buphuru Sakhan Seremon ADC village ni jwngjalni phaisingo mokol kaichomwi naisingno naisikjak amchaini lukurok, phiya o naisingmung buphuru paino swngmung achaijak tabuk.